Nanti dimatiin malamnya kalau dia sakit-sakit gitu. Oh iya. Oke.